Nama saya Christina. Saya mau menyaksikan akan kesembuhan saya dari batuk dengan Healing Water C19. Saya sudah lama menderita batuk ini kurang lebih selama 3 tahun. Dan ini termasuk batuk yang cukup parah yang pernah saya alami. Saya sudah mengunjungi beberapa dokter, termasuk dokter internis dan ahli alergi, untuk mengobati batuk saya ini. Akan tetapi tidak kunjung sembuh. Suatu hari saya mendapat Healing Water T19 dan saya mulai menyemprotkan Healing Water T19 ke mulut, ke tenggorokan bagian luar, dan di dada bagian luar. Kemudian saya merasakan perubahan yang signifikan. Batuk saya mulai jarang dan saya udah bisa mulai tidur dengan nyenyak. Dan saya juga menggunakan Healing Water T19 ini secara preventif untuk terhindar dari sakit COVID. Demikianlah kesaksian saya. Saya harap kesaksian ini bermanfaat bagi teman-teman yang mendengarkannya.